بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي، وأبوء بذنبي فاغفر لي، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Вежарий, вай хӀинца дӀадоьхна долу и дешнаш мел деза ду хаьий шуна? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен бух болуш долчу хьадисехь, Бухарис дийцина долчу, аьлла шуна: хӀара дешнаш Ӏуьйранна цкъа аьлларг мила валахь, малхбуза хан елахь, ялсамани чу гӀур ву иза. Малхбуза хан хиллачул тӀаьхьа цкъа цо и дешнаш алахь, юха Ӏуьйра хан хиллалахь, ялсамани чу гӀур ву иза. ХӀокху дикане ша кхача лууш волчу стага, адамо, хӀара дешнаш хьаяздина шена Ӏамадойла-кх. Биъ могӀа балахь кхин дегӀе ма дац уьш, вежарий. مثل هذا الذكر ويتمسك به.